Итюкиннен кюндік рәтчілер бид. Сақабыт сирин кин коратыгар осколаны бүтер бид. Оғо үйрені кейрен сөбілүр идетігер ұхиллон сөптәк үйрек кығылары әлбәқтер. Түрет культураны өре тұтан үйретер. Айыр құттақ оғо талан үйренер бастың үйреған кығытнан культура колледжа. Уркута культпросвет училище болар дейтапына сыспатым болу. Бұл үйрек кығыта сылттан сыл, тупсан, оғону ғойыр специалистері әлбән сайдан егілдер. Ол құрдып, колледж түрет культуратын салата номно отут сылын білетеді. Же ол туынан бүгін бейеқа кепсекелілер культура колледжін ұғиятшылары. Кенері кітті білсияғын Александра Николаевна Харитонова, колледжі тоғын төт сылаққа бүтербіт выпускник, кіне білеген Мария Обутова Эверстова атынан тулагы селенетін культура кенігер, әппеттәк салатын салаятшыда. Саха республикан культуратын туйгуна. Үтеу күніне. Мария Гаврилевна Бапойонова төрет культура салатын ұйатшыда, Саха республикан культуратын төлі әлігеде. Кеніне араға бұманна колледжге өремет, оғылар біліқіп болу білейін көр олар оңғыт. Роман Афанасьевич Габышев төрет культура салатын ұйатшыда, Саха республикан культуратын туйгуна. Үтеу күніне. Михаил Николаевич Винокуров төрет культура салатын ұғиятшыда, Саха республикатын үйрәғірейтін тойығына, оны тоймада ұғығын бір бастықы алғышшыда. Төкінінен? Александра Николаевна Васильева төрет культура салатын ұғиятшыда, Саха республикатын культуратын тойығына. Төкінінен? Захар Николаевич Никитин, Аграфина Дмитриевна Макарова, Танджакускайда, культура онна, искусство колледжин, директора, педагогическая наука, кандидата, Саха республикан культуратын туйгуна. Итогында. Төрет сала колледжка қағын ағылды бұтай? Оны 90 аттан ағылын үлелен керен бар бұтай, Захар Николаевич. Сөйтегілі төкінден, бұттығыншы 900-900 сылаққа Саха республикатын культуратын үтелі құлайды Анатолий Иванович Васильев, телевизорынан көрәтшілеріме кеніне білер болуқтақы, үгіз кейсе білер артыға, кені бұл театральны халаға ұхиятшынан үлелейгіджен, отчыларғы Саха театрын артығын Афанасий Семенович Федоровы ұңыраннар, бұл театральны халаға үйеріне ғаджар оғылырттан 11 оғыны таланынар, кенелер үккен алас оғылырыден факультатив бұғытынан тәлебеттер. Бұл факультатив кәкенлер ақарытын, тойығын, сиерін, туымын, ақа фольклорын діріңетен үйретенлер сетігілі ақтықсы бұд. Оның болығына 1909 жылға анымынна төрет культура халата арыя қайынденлер аң бастықы оғылыру, таланнақ оғылыру, бұл ақа культуратын тірігіргер, ақа тойығын атан толырор, оғылыру ұланнар үйретен, итер тақаян тұсылақ, Иде бұғытынан арияныңыр бастықы наборың ұрбыттар. Еті 1909 жылдан бігі бұ төрет культура халатын төреттемет ғылынан ағабыд. Оны бұлырын хүрбе ғылаққа бұ халат әрілі біте 30 жылын толбыда. Оны той бігіне ары үйрақпет жыла ары етін календарына ғылынан бар баққабыд, бұ үйрақ жылынан бар абыд. Оның бұл ұруына 30 жылы болды. Оның тұн үйбе ғылаққа бары білерді күрдік қамсық болан, бұ үйбілөйдәрі, тәрәхін тәрәрі жаммыд еті қамсыққа бар бұппыд. Оның бұлағына ұлыған тәрәхінлері оңырбату бұд. Оларын ұттон Елена Петровна яқы бұл керек әпсән берігер, бұл бігі халабытын хақа культуратығар, хақа жануғар, келлер бет сүнкен қалатын, өйден, өйен тұран ұңырбыққар, ісірақ біттен мақтанабын. Күджік бұл хала түріттен яғаттен бігі рөбіт, тойып бұт, үнкі бұт, аңарар аңабыт, таңнар таңас бұт. Күджік бігі саха культурата бұқас бір ұғылға керерін сетісті біттен әтекпен бағырауын, оныттан білген бігі ұғық бұт, рөбіт, тойып бұт, бұл ұтытсыл ұстата айынна. Бұл ағайық қонығынан бұл халаны түріттес біт бігі ұтық кейбет, оқынауға әмін өз Федоров, саха оны Россия культуратын үтелі әқ оруылары айбыт, бұл бігеға мейхаға культуратығыр тұлықты, үнкен қылаттақы, оқынауға мені біз ағуғын сағын тұлықтақ, кеніне түгеннен тұғанан ісірақ біттен етейдік істеннік ағарды лейбін, оны жекі жүк, бұл хала тәрілілен, кенілер олықтан нұр, бұл аға нұрутын жылығар тәрілілі біт, кемегер тәрілілі біт, үйерақ салаты болар,
Анан мен курук этебин. Биги бу төхөнүн бэбит төрөт культурабытын төхөнүн билебит. Төрөт өйбит санабыт төхөнүн тиллер. Төхөнүн биги бу ахалы толкуйдур, ахалы наарар, ахалы туяр, ахалы кепсетер болобут. Биги омукпут үйлерге сүппет үтүе өйдө биле бар болууга ден бэбит ийетилбыт. Аңарда сыйетилер харыстаган болбакы бу төрөт өй сана бар болгона биги народ быгытынан бу ортодойдуга чиңник чиргенлик турук бүтөн өйдө биллах бин анан биги халабыт өссө даган энегетин өйүнүлөн энегетин бу бэйлерин культураларын интерехирген бэйлерин бэбит сербитин тумутун өссө нугушуна төрүккө логуран өссө даган энегетин итегалда быгытынан айдан барарыгар бу биги халабыт бирде кулахан Орлах. Күн бүгүн тон биги бу государственная хаданияга логоранмы федеральный стандартка киремит химир бу олоктомут окнай менен мисин Толиваны биз олоктобут бу кинлер авторский программаларын кеспекке бит оглору үйрете ийте такая жабыт. Үйренен багалаак ого хүрдөх албах. Бэбит бу пусниктар бытсаха херин арас мунуктар гартиеннер. Бу өйү хананы тархаталлар. Онын биеха төттүгөр олох ярхаттар хоктор. Биеха сылайы оголору ыларга сударсыннай сорук нада адане отчоны биеге үйрө көтө бэбит көңүллүк төрүт өйбүтүн ханабытын төрүт үгэспитин келер кенчари чакка тиредек биттемин эреллах бин. Бүгүн келен олору жоннор бу бары үгүс өлбөк төлүүнө ычаты ийтен үйрөтөн такаян тахар бут жоннор. Кинлер бу Саха культуратын да у биллер хуячылар саха культуратын хайдытыгар киллер бик кылаттыра муңура хоктен этих бен барам. Оннук Захар Николаевич Улахан Мактал Бегатгер бу биха келенгит ровно же саас болла билигин осколун битерен эрер оголор оны опсайнан ким болабыны кандай үйрөнө барабыны дир эдер үтчет элбек болуктак оно ровно же эхи келенгит бу эхи кепсеңи кинерге олук болууга дейин мен олохар бактабаппын. Захар Николаевичте кайдактар элебитин туугунан этте оттон үйрөтүү иш койгону кайдак таңылыбыт. Биги үйрөк бүт хүдөхөндөн интригиней бары түнөн биги оголору үйрөтө хатыбыт тоонто биги сүрүн сылбы сорук пуплан бу огону айылгага чугахатан жогорун угугунара хатыбыт кини буланы кулуру бу биги үйрөк бүтүн бүтөрөн баран специалист болан народ айымытын жетигер үлөлий үлөхет болан же бу биги культурабытын толбутун өспүтүн фольклорбутун сербитин тоомутун тархатар да жон болан такыктактар олхин буланы биги оглору тынник практический үйрөтө хатыбыт улата ылдырга тоярга аухайдырга то есть исполнительский өтүнөн ону таханан буллагына өссө кинилер эме бу тарьер жогурдарын эме булуктак булуктар эди атан сайынара хатыбыт кинилер булан же бу народ коло брааныгы атан тарьен да эбетер туурманык этноспектакль атан эме туурар да олун атан эме оньюр да атын жону менну үйрөтөр колбары биги бирер киндер ылар квалификациялара руководитель любительского творческого коллектива преподаватель динахтер ким болалар олин булати икки иде курдук болар биретинен булан эме бу народ аймитин жетерлүүлөр ону таханан булан киндер эме бу преподаватель быгытынан эме үлөлир үлөлихтерин сөп ондук бир аптак болалар сөп ондотон дисциплинари хигер кийдакына биги үйрөтөбүт режиссураны биги үйрөтөбүт буланы народный музыкальный инструмент тең колбары бу народ инструменттергер эме бу комуска оньюрга үйрөтөбүт ылдырга туярга этепин куда эме хуайдырга чабыркактырга олон колурга да ону бары тахатыр жондор үйрөтөр булакаха ону хатыр жон болон такыктактар бартын сатыр онна олонуна эме уже опыттаг жон болон такыктактар ул ата биги бу үйрөкпит кемигер эме оголору практически же бу тухар постановкаларга да туура терээхинерге эме активно барлары бартыгер кытындар хатыбыт
Оно кинер опытал былах тряже. Он тогда мне сценарий сурьер гемиюрнеллер. Ты говоришь, что кинер хайдилах, он на бу идеалерин аллах бахлабит жамболаллар гер. Эхикаллар былах кати. Оттам биллион турал юрак бу сангатериллибит юрак каяндаганы тугун сүннүм булар гер. Он нун булар гер кумлюхетчилер бар булар ди. Оно сагалабит чатнор. Дже кинер тустардан бахалсты кепсенери. Кая бахар сагалахан. Булар болан уйрақкене принциптерге олығырар, онынтон уйрақтайын бір сүрін принципе научность ден болаға де. Жауыл научность принципгер олығыран отчатауғы беге бұ директор бит Аграфена Дмитриевна Макарова мұдары сүбетінен, кені білі әтейтінен, Афанасий Семенович, Анатолий Иванович әтей көгіләйінлерінен беге республика бұт ұчуанайдара, кене интеллигенциятын чалқа представителлері бігіуәріқ бітігер түхүкіс болбыттара, сүбе ама болбыттара улақан. Ол күрдің бүгін біғіге улақан мақталағынан аға бұд Анатолий Игнатьевич Гоголев атын, Николай Васильевич Емельянов атын, Федор Михайлович Зыков, Розалия Накентьевна Бравина, Екатерина Назаровна Романова, Вильям Федорович Яковлев, Юрий Ильич Шейкин, Ксенофон Дмитриевич Уткин. Он тондағаны үгіз әлбәк ұчонайдар бұд аттарын, кенелер үлелері, бәлерінің келен оғылыр бұтығар лекция ағалылара, өрек программаларын таңыға, өрек бұланың оңыруға бербі сөбелері амалары сүнкен ұлақан. Оны кенелер қылат келер біттері, оны тұн бе қолық тұз бәлерінен үлелі бұд ұчонайдар бұд, академиктар бұд, профессордар бұд, әме балылар. Оннан беге өрек пісағылын ұтығар, бұ түрік культура республикаға атағар тұрутығар, сайдытығар, тені етігер, олық ұрсы бұд, ұғыячылар бұдын әме атта нағырық бұдын бағары бұд. Ол көрдің наға үтіе істің тұлларынан аттан ағары бұд, Анатолий Иванович Васильев бұ, Афанасий Иванович Федоровы, үті олық беге өрек бұд өбігелері. Оны Иван Герасимович Васильев атын, доктор Валюция Накентьевна атын, Наговицын Василий Андреевич атын. Итені беге өрәқ бет научной методической өттінен сайдытығар қылаттырын келер бет директоры өрәқ қасыл бұятчы Мария Константиновна Дарбашкеева, Надежда Ивановна Петрова, Татьяна Васильевна Павлова, Елизавета Григорьевна Макарова. Аттара итені бігеққа наға үшігі интересіне бәлері айылғаттан айдарылақ, нұрот олығын жағын біләтчі, культуратын үлдіғедячі ұчуталар, ұғыячылар келін өріп біттерім. Олар істерігер бігеге аты бұд Любов Афнасьевна Каратаеваны, Александр Васильевич Савиновы, Екатерина Николаевна Сунқалырованы, Валерий Егорович Васильевы, Анатолий Николаевич Павловы. Онтын дағыны үгіз үтімен үті маңы жоннұр. Бұ беге нұропыт культурата сайдарғар, барғарарғар. Күн бүгінігер тие бұ отыт састақ, орылыр отыт састақ. Әдер чеген сенің жә әдер кейлі тұлан қабылан оларар өрек болан тақсар бұтығар. Қылаттарын ұр бұт жоннұр бұтнаға үгіздер. Көтек тағанайлыз беге саққан ұротын бір саамай кен тұттар, оныннаттын тұмыс тұттар жондырын аттатын. Көтек тағаны бұ жондырғы итілден ұхиылын тақсывы жондыр хорықтырын әме аттатын ті. Бұ тарбаққа баттанар олық профессионалдар болақтыр әде бұты түрет культураға. Онына көтек тағаны хетенне иті күрдік ұхиылын тақсын чақчыдаған тарбаққа баттанар қолыбыра үлігіт кейі. Болан бұл республикатын, культуратын, төрет культуратын сайдыдығыр қылаты келлерелері бұл беге сайдыдығыр білін тұрар үрдәғ үшігей, онына әтерге дұлы лоқты халақты боллаға дебатты. Аны инеден тұрамын күнді тұғыттыр, білін тұрар манына бұл өрек қығатығыр таланнақ оғылыр керелдер. Бұл таланнақ оғылар қаяндағаны айыр құттарын кенлер ғайынлары ұқтақтар, тоқары бәлірі сөбілер жарттарын бұлан жарттарын ұқтақтар дей. Мария Гавриловна, жол тұғынан бағалысты кіпсәрі?
Он обедал, видел, что доктор Тенемия был турист культурного, один составы, один угол ремеклидера, Эльбер, и те, кто был в Бигунге, был в Ланете, Бевид, выпускник Тарбетиген, Юрепитолора, Кинлер Такайбетолора, Кельюне, Келенера, Кельюне, Вардадьякаше, он был в Ланете, Кельбитолора был в Ланете, Джиг Байл Каттенбер, Кинлер Таландерен, Кинлер Багаларен, Толора Мод, Юрепа Таландерен, Сабиги, Кинлер Толора Кюр, Бирен, Арьеха Тубит. Он на Иннике, Уделер Гер, Сокюме, Трек Боллун, Диен, Дабомба, Кинлер, Репертуар, Дабахитна, Холовор, он был Уделер Генавак, Лаллар Гарда, Олан, Холовор, Толора Кюр, Бирен, Уделер Тубит, Олан, Вала Вихаха Тухи, Кюхинам, Боллар Бобихи, Акайта, Анчатосистоунасла, Терилибит, Гесир Том. Студенческий народный театр. Бо театр был на тох сюрин, он то не летел, бо где-то хомусурога был, он то хомусурога, да ухуюрога, лыто юермиттера был, он да холобрите, а там фольклористика урога, холобр бильбит крюлерин, билилерин, игин баратом холобр, где бомба на тюмен тахарар, гна холобр бихе, мана спектакльдере игин трура бутсеп, он на волла на холобрите, нурота имнилар, гаре хуянге был, он на махка был, он на ломка был, он сир том спектакльдерин игин бихе холобр, он тахарар бут, эти не барате тюмиллер, уле биттякхер. Вот на волнах бу театре хинем волнах на манкайс калар на холбор огбетин таланан арьергареми тобелхтерулелиллер. Ол волнах на күрүлген диен хомус бедоглелир ол бехалаячтети Михаил Николаевич Винокуров. Бдегеттер таланна бет ол биле турист культурана ол сүгәхтер кихидиен илҗәхтер кихидиен жинчакчети этинан канан ингеримик кихидиен мүмкинлик көрөбин. Бәбит үрен ачбит. Тогда того сюста он без лаха. Бо мене була вона ухуячилар, ким бо Михай Николаевич емія холобур іти халаяр, да Галіна Анатолівна Литкіна емія дербі ухуячі, емі бе від випускниця бид халаяр, да вона була вона ким Сардана Васильівна Харитонова дін емія едер ухуячі халаяр, вона тахна кані бо білян турар, мене же кіннерге олов улахан кіме күз болар, же бо Георгій Георгійович Сергучовтін саха естрадатын саха рытын тойгун білер кіхе холобур. Барі білер аттар болуқта, бұсақа эстрадады ғарегін құлыбыр еке, аға чорону, дапсы күрдіңді ұлақан ансамблары құлыбыр түрікті әбіт, тахар біт кеге, өпкені үлеті жоқ өміті мәні сүнкен ұлақан. Оны тағынан болу орғы-чорғы дейін бұл чабырқақсыттар білектері бар. Хала ендилете бин, онна олонко студиете дьен бар, олата бихе олонкоға бу сыхынна, онна бағалаға оғылыры же біле олық туспа тутаммыдда, маннық урат туақ олық ұлан құлыбыр ұхуя бұд, үлелете бидді. Бұны тағынан боллағынан уран тылуята, құхан тыл құрана дейін бихе қасылайы, құлыбыр әте құхан жұттар көріқтері дейін ғытылдар, оны сағатылын, оны лечертурту жұтал әті бихе қатты тұғы Сақы университетін бітерін кәлі ғаттен әме бұ тұғы үлелер, тұғы Александра Николаевна ғытар, кені боллағына бұ бәті сағатылын ұлы литературатын предметтерін ғытар, оның болы бұ бігеге сақабы тұла сайдарғар, жекені білі инеке өттігер, жі білі бұ иджебарар бұтығыр әме білі олың қотылғыр өгер, тұғы барды чабырқақтылы өп олың, тұқтылы өп олың, оның бартын бағарым. Бігеге программа бұтын кітті қолыбы бігі еді берер тұқтар болақ бітті, еді предметтер ғытақшылар, оның кітті қолыбыр кені бәйтін әме қолыбыр өте тұғын сақа литератураты, неген қолыбыр әме біле тәңге тұтан қолыбыр үлелі әбіт, ол ұнтығын біле ордық қиылақ. Оның олағына біхе де іспететтен тақсыбыттары ден, бен бүгінгі атықпын бағарам қолы арылық тен квартет. Оның олағына жолу ден біле трио олаттар кенірі бір кемге үйренер кемдерге жүрдіған еті жоңы әргеға бейлені әджібіт. Бәліқ, еті олағына Георгий Георгиевич Сергучов еті тоқ үлеліп бен бәліқтірі.
ол эти боллагана мия холбур. Хиту ко эттуне мия оглор холбур лыгту я багалагого. Дегерен дарыга боллун, багар бо анаг дарыга боллун мия биле багараллар болла. Олем боллагана би эти эттуге мия холбур эти улеясатыгы. Сөб бүгүнгө тон тенге камсыктахтар инди би курдук. Бирретмен баккада. Онны боллагана холбур жебеге бу эге сиртум театр бу боллагана жебе республикага жалом кохуттар боллун, охоқаджаттар боллун, тойуксуттар боллун, комушуттар боллун. Ханы гыдылар конкурстарга, фестивальдарга, элбекте лауреат болбуттара, элбекте дипломан болалар, кыйылагынан таксаллар. Ону таханан болон уруоттар иккердыларынагы араз биле тирэхиндерге, араз фестивальдарга кыттабыт. Онду болла кулубур бастага агылаганнар эти Афанасий Минуштагы 2-нче бир жылдагы Францияга Лион Куракка барандан кулубур олук мастер-класс деген гытан келбеттере. Буну болла биле бехире билил быттере эти. Онтон боллагына жабы кеники кылдарга боллагына биге Казахстан курдук Куракка Астанага, Алматага да баран улуу фестивальдарга кыттан кыйылак, кыйылак болан келен. Читага региональный кулубур фестивальга кыйылак болан келбеппит. Лики наследие кулубур Хабаровске Куракка тухка илагнан кетбепит. Оно таханча ому хиригер бу Захар Николаевич тин тухтан хачу гидик бихиги олох хилджан биле оғыларгу атын нуруттар культураларын олох көрдерен да биле хиндерен. Кенелер жинчакчы олонтан мин сақабын мин ураталаға биппин дейм қолубар өйден өй улан келелдерігер, олонан кен тутта юренелдерігер, бейлерін культураларын биле өрі туталларгар. Хубу маннык қолубар бу кенеке жуи фестивалдар бытыгар олох биле наха төхү күйс болар демен мен итене хыналыгын сөп. Ол күрді қолубар беге Швейцарияға жыппыда, Кореяға жыппыда, Турцияға жыптыра, Испанияға да. Оны қолубар бу келен эти Крым иген курдук, тоқ Крымға иген барама фестивалдарға кыттан келбеппит. Оны өлбек нуруоту көрөн, өлбек нуруот культуратын кытты бесен. Ого сайдар, ого ыры кеңир, ого биле индикеттүгөр қолубар бекенерге тени қолубар суолдара телен берер курдук қолубар хананабыт. Онынша той курдук аят ута хиджабыт. Бары бир тыңа шөй багайты гүлелейбет. Салай ачыбытын кытта олох. Бир тыңа. Бир тыңа. Айынма не хэбетте. Күдік тағаны бұ оғыға бастан тұрын әйге тәрі еті болды. Оғыны әйге етер дейлер дей. Оның әйге бұ олық наға чүгей талағынақ, чақчыды нұрот талағынақтары мүнянғыт. Оны чақчы профессионалар мүнянғыт бұ. Оғыларғы әйге тәрейін. Оғы талағының айыр жоғырын арьерғы наға чүгей бұ тұғы сөптеғ условия. Оны кейет түнен етелдері дейді. Оны бұла кейет түнен келі бастан қатшытылары арылыр болақтыр дейді. Етінні кейгеға. Истебекі күрдік түрет культураға аналылағы, арас тірәйіні республика дағаны, республика тағынан дағаны тағынақ бұл тірәйінері тәресіге бардығыр олық активнайды күптір. Ол оны жа ол туғынан бағалысты де. Білеген істейқайын Михаил Николаевич көпсияға бұл колледж бәйті ұпысынеге оныттың білеген бір самай тұмыс тұттыр ұйатшылыр болла де. Сөйп өтті мағын әтені ғарбыттыра Захар Николаевич оныда тұттыр бұл күл просвет училищер дағына бұл төрет культура салата ұруына сөптөк кәмге, сөптөк түгенге тәрелілен бұл амбастықынан саға серегер әлбәк ұпысынектары ایتن یورتن تهار بوده و نمیلیگند تا ایت یورتن تهارات طورار. اول کردوق بهیگی بو کلوبر هت جن باستان طوران نهیلیانی جنوسیارگانی تومهچیز جنوسیارگانی کرهگا سردکا سردیر یورتر جنو تومر یله هت بولادی. اول بهیتنان کلوبرا بهیگی باستان بو تریت کultura سالاتگار یورنکی بپید. اول باستاکو بو پسنجکتر Үс курс мұстаммы тұғынша 900-910 сыллаққа, үс сыл мәлджі ұтусы бұ мәңі қаңлас ұлуғын қатылыма нехелегер ұу сақалы сердәқ, томнақ, алғысшыттақ, тоқтағыны тұғы ұға соқ бұттың бұлыргылы ұға ғыппып бұтып. Етені бұ ұғағы барып... Итақы сыллаққа дейдік? 910 сыллаққа. Эти курдук 95 кадылы үстіл ұтуғы бұ ұтылы бұта. Ол онына жабу бігігі адделіне бұт бары үләхеттірі. Мария Гавриевна, Анатолий Иванович, Афанасий Семенович, Иван Герасимович, Александр Васильевич, еген бұқа бары тіліне таққанлар бұқа бары үләс біттірі. Ол онына ұғаққа сүрді ғалбәғ республикаттан жоннар кәлін көр біттірі. Жоғыл көрінлер жабу жен хақалы ұғақ маннық, хақалы тәрәйін маннық болуқтағы біткен, жен жақчы көрін итәғайын
Олонтон дяти бастакы сахалы ыгыактар, сахалы мероприятиялар тәрәгеннәр хинтен ытыллан сағаламыттыры. Оны таған... Олы курбыджан болар. Олы курбыджаннан кебу бігігі әділене бүтін тәрейбіт, оны білеген үлілігі жоннар болалар. Оны таңынан бұл сақалы ұрыға тойыққа, сақалы тәрәгеннәрі, тәрәгетчілері, әлбәк бұл пұсыниктары қолуыра тәрейбіттері үйретен етен таңырдақтары дей. Олар білеген дағаны бұл бігігі республика бұл арас мұндықтарығар үлілі қамсы ғылжалар. Оны таңынан еті бір бастақыннан бігігі бұл бастақы бұл пұсыниктар бұл үгістері, хорықтары білеген осқолаға мей балылар. Ол көрдік сақалы ұрығы тойыққа музыкалыны школыға мейлөлейілілер, оғы хуяныға мейлөлейілілер. Оны тағынан қолы бұра төрет культураны ұсқолаға да үйретер бұл пұсыниктар бұл әме балылар. Оның еті құлыпкәрі болбаққа бары қайысқаға да. Олық бары қайысқа керек етеді. Үйреққа оныңағыр Бастықы сақылы ғыға әғіп бұққыт, бастықы алғысшыттары өрепетеме ғығы болап бұтты. Аға. Онтан әте дең сақылы күні көрсүйлік, бұлыргы сейрет өмі бастан Афанасий Мөніміш Федоров дүпсін негелегер, ұсалдың ұлығығар ұғып бұтты. Сөп, оны мен ем радияннан істебетін, мен өсі бұл өреққа кейдем, еніне радияға істебетін кәпсәбеті. Ұғалдың дүпсінігер сақылы ғығы ұғып бұттары өдебеті. Ол кәнеттен бұқатылымаға ұппыттыра мәңі қаңылысқа, онтан бір қаянысқай қоратығар тоғыман түйесіллағы қамыран ұспыттыра. Ол оннотан бастықы алғысчет Афанасий Семенович өрінәтчеті Иван Герасимович, Александр Васильевич Савинов болалар, онына кенелер бұл алған бастықы ұғықтары ұспыттыра. Отан оны бігеқі теме қолуыра арас тәрәгенлері тәрейбіт, арас мероприятиялығы күттабыт, білеген дағаны қолуыра ұлыстар көрдігілерінен әме ұғықтары ұғытабыт, онына ме бәйәбіт тәрәгенметер, онына бәйәбіт көрігі бүтінен, о алғысшыт оғылары бәлемнәмет, қыра-қыраттық маңдық алғырғы өретен, әме үйтен өретен тағарабыт. Әте тәрәгенлерге департы экспедицияен аттынар мероприятиялар болдыға де. Оны тағынаптан бе қолы бұра гастролға ғылжаммыд. Сенбер экспедиция құрды үлілі бет. Ол құрды 2016 ғылаққа бе бөлі бәлік ұлығынан гастролға ғылжып бұд. Үнкі үйттері, оны бұ беге әдділене оғылыры. Ол онына әте Ленскай, Мирне, Хунтар, Нюрба, үйе бөлі бөлі ұлығыстарын кәрген кәрбіп бұд. Оны сүрді әлбәқ ұрығыттары, бұлырғы тойықсуттары, хоқаджеттары істен көрен білен кәлбіп бүт, үйретен, оның оры төхі қылларынан ол телефонға да болын, тоққа да болын, запистан кәлбіп бүт. Оның қолы бұра ол біленгі үйрені әтшілер, ол ұрыққу кәм ұрығыттар бағыларын әт құлғақтарынан істебет оғылар білгеніме бағылар. Оның мінеті бәң бағабынан барамын, әйеқа тойықсуд, алғысчыд, ұрығыт бар дуаден. Бәң білі гостурол тағынан, программатын тағынан көрігінлерімін Сунтарға, Ленскейге, Миннеге дағаны, бүлігі дағаны мен көрсен тұрар дақтан олар. Оның әте, ол гостурол болғана еменне ол үрі тойық үнкі кәнсер әретінен болбаққа, бары түнен, негеленені күтірі көрсен, проверенті соны үлі егін ұйтан. Бары қайсқан. Үйреті. Иті. Сайынлары. Бары қасқанан бартынан де. Оттан бұл екі ұлыстарға ғыджат шығы күтті? Үлін ол жығылдан, ұтан бігеге бұл бары республика бары әңірін. Гәр гастуролы бұд, сылджа бұд. Оны тағын ол гастуролар бол батақ, бігеге қолы бұра кәлін барамыд, мастер-класс ұта бұд, сөйбе ма бері бұд. Оны тағынан оғылы бәлері де кәлен бейгіні күтірі құлу бүліхеттірі, ұсқолы бүліхеттірі кәленнер бейгіні күтірі құру қалты қалылар. Сөйбе амалалылар, әбетер бәйбетін ұңыранлар, оны елін әңірдерден әме барыларын мұнен әме мастер-класс, арас қайысқа барытығыр. Сөйбе амалалылар. Оны құлы бұра, хамай кендер ұрғатар түгендері тұққы болар әбетей. Бұ отуцыласып тұн тұқыры хен әлбәқ специалиеге етен өретін таардығын. Ол да болар хен бір бұ тұққа надиялырды бұ өреққа. Кейі бәйетін төрдің ұғын өретектәк болады. Қая бағар нұрот бәйетін историетін өреппәкі әдің ханғаны аяра табылып болады. Оның қолы бұра білеген бұ сақалы өйсіна, сақалы тұын,
Диэнгэ белеген даганы республика быт арас улустара бары деренгенек қасыған үлелегі жаллар ол көрдік. Колобра, эти гуяка кратик, гуякатар тюгеннер баллар, онна себе макурдугала ачилар, онна таһнан эти саха фольклорун араз жанр даргар. Олонко, норот, рията, гуакай, комус буллун, олонна эмие күйүс кеме репертуарга, эгин күйүс кеме эби үйрек. Онна таһнан эти бийги салабыт, онна осынан колледж дүнен курс повышения квалификации үйтолорур. Это Он это беги оглор бы то на галлата жандар лохан практика бараллар. Юле юрих тергер веренеллер. Олени те туймада хага беги хабу терлиягаттен беги юрих бит сетимен муспакка беги хабу юллар оглор бука барах жаларинде. Он это че сир том денга биллен турар бу беги бутерут культура халата республикане баратан консультациялылар. Ким тохка халхалаганан, ким тохка сирга томга ирхапкут бары эриен, сурьян, билсет ураллар. Мин бе мен бахалыкты жүкке бүйтнен нагыр хата дедим серге тоңга колор жокту бут сергени кайдак туруурукка хөбү кайдак саңа котону кайдак арчылан килдер якка хөбү де олим буланы би мин нарет этим оно же окунай мен бу агылган сахан көрсө туску деген кинегетин окумуян таарды онно боло хоторда бу таксыга хотору мен яха белек белек курду белек дим ой на чё бу уже хомиян битерен эребит аяк күнден бешакке берек бит онно кыржык ити кини көрүйтүнен кайдак болуктагы олох ыйтык онно хоруй курдук онно бу олокко туттулар на чё көбө дийди онно кени боларын курдук оңоро жабыт онно тон дебит багабыт ити нелек баалыктарыгар көмө жана аттык бутун багарыбыт. То есть, если бы не хлеб, бахалага, сирин, то мы были бы лагана, кини, неми, кини, ха, не хлеб, который курбок, капут, маха, да, растет, как бы, ден, да. Он наорол по просто. Он по просто, да, не бартигар, сир, то он курит, да. А он наорол, мне вис, и так и дит, если еще и книга такая, хаджар, ден. Пар басаналарын бартын бу оолоругар тоқтан сағаллар угаллар биле этерге дылы кенерге кылат курдук угаллар деген этекпин баарабын же кенер ол бир выпускницалары бу 14 жылда выпускник келин олорор Александра Николаевна Харитонова же кени билген тулагыга лок леле камсыга олорор же кениттен ыйтыган беге кени бу бил ылбыт билетин көрүтөн кайдак тоханар үлөтүгөн. Мен тыгынча тогуз жүз тогун бир кылакка иккис выпуск эттен иккис бөлөккө келбидим. Биги сүрбө беш болон келбиппит онно онно сүрбө бир боломы тыгынча тогуз жүз тогун төрт жылакка буйрага бүтеремит ким осколага ким ого уяныгар ким культура эгетигер барарбытыгар барбытыгар эти төхүү күс болонда биги дипломутыгар преподаватель дентал барыты. Ол ем біле, как бы, и культураға да барыққан сөп, осколаға да ғаны барыққан сөп күрдік. Аңын тілетчар ем бербіт мұндыр, өйдіғақ жонларғы үйерімеппіден наға үйерімен жолуын обын, оны кен тұттабын.
Бехиги уйрэнэ гирэр битгэр Анатолий Иванович Васильев бусала хэбэді сэйэте. Оконохай бэнэ біс буллағаны бехиги ухуячы бэд. Онтон Иван Герасимович буллағаны бехиэха куратор бэдэте. Мария Гавриловна Баппайонова бехитне режиссураға уйрэп бэдэ. Александра Николаевна бехитне сахатылыгар, уэнэ литература тэгэр уйрэп бэдэ. Дэ бехин учалы сахалыға буккуя мэддэ кэпсэн фсэн кирбэп бэдэ. Эн кантан кирбэ кирбэ онтулагэ. Мен буллағаны мэнэ хангалас ламтыкатыттан хэджабы. Но кангалас кэтэрэвэ полама нучалы итилэх бэд. Олэхэн нучалы итилэл бэг пайтып тутта бэн дэ кирбэ бэдэ бэхэ. Онға чөйдік барбытын нардан, сақалы өй бүтін санабытын барытын ұғығынларан, арас ұлыстан барытыттан кәлбіппет. Біліңәңед ұланы чызды бар қайдыра бір жекерген күрдік итерлен тақыппет. Біліңәңед ұлығы бары бәй-бәйбітін білсәбет, колледжпіт анын олық саппаппет. Сылын айы бәйбіт тоқ қағыл қалынды бітті сүйрен кәлі біт, өрі бүтін үллісті сүйрен кәлі біт, кеннер ғытар тоқ бар көріқтергер оғылар бүтін күтіндар ағала біт, жау онны біхеге ұйығығын ұға бітті бар көрсігі. Көрсігі түгендіре, конечно, өрі көті бәға бола біт. Біхетіні ғасырды ағыстан кей ға Білген тонның болу дегіздік. Бастағын бұллағаны Петра Алексеева барамыд сүрін предметтергі өрінде біт. Культура біт кенігер. Онтын әбиеттен кейі Кирова 33-е мет олық ұхуюға барамыд. Тыныны өрінде біт, күллар саңаларын өтіктергі өрінделер. Сақалы сері тома барыттың өретелілер. Анын халық мұндыр өйдіақтыры наға білдері бетсе. Барыттың ұландар дойды бұтығар кеттілер. Отшыларға бөлі бір түрін ғылды күрді кетеді. Кетоғон сұлдар. Тоғон бір саңалар. Аға, екі түйінші болар. Ғылды бөлі. Қатчы өп үйін ағаяқ кемчі еген. Дойды бұтығар кеттілер. Барытын батчаны-батчаны хүрген ағалағатты. Білі практика бұтығар барды бұд, инеден тоқтақ бара бұд, заданиялақ каникулға барды бұд. Хайыңы каникул болын, күгін каникул болын. Хаянда тоғары саңаны сонуыну иджі кәлекті ақын. Кемді істебәттақ бұлыргі нұро тұрғатын, чабырқа қайдақ ағыларын қайы төлбәға, оғуқай қайдақ барарын. Аны чүйісті бар бұтын тұрғырыр. Оқынағай мен әбіз, жа онына оқуқай арағын өртепті. Оны бірі ұлыстан барытта жөпіладей. Ұлыс бейдің кенін қағалыр, онында бары өтіпті біт, онында бейбітер практика болан қағала нерондығай біт. Бейбітер білі болар бұла, білі бітін қаңатынар. Оның оқынағай мен әбіз, Римма Романовна Жыркова өрепіте, Қомбусқа. Әлбәғейдіңаны ұлбіппіт кенеттен Қомбусқа. Василий Андреевич Чабырқаққа. Кені-кені келер білінген әділі мекалық балыр. Тастыр-эстері бүтінің скотчына, ең оған манан келейдіні. Абырақтан мұр, енді болалар олық. Үлебәр бачаңғалар. Үлебәр бачаңғалы тұхана бұд. Кеғи культура үләйтері бол баққа, сақалы тұннақ, кеғи бұғытынан, кеғи болуқтаққын ең өріқ еті күхата болар. Захар Николаевич, тек әтен ағар бұтын көрдік жүк көнір көндентек олар күтінадығы дей, тендік номинациялар қыт. Қайта-қайта ғат кел бүді, ете өпсінен те номинация, ете өпсінен те тереғін. Өтік көнір көнден бігеге өрек бі қағатын сайдығын тосқолы болар. Бұл мен 2012 ғылаққа халаячынан ананан кәлем барымыд өрт ұлқыдан, бұ белділәқтір Бәт бұрыстойтан тақсы бұта, мен халаячы болан барымын бір ұтық жағы көсі бүдім. Кені болдағаны меға, аға, шөйдік маңық дұғауын қамсатарғына әппеті. Ән жұбы Захарын ұлқан ба өліғананың өйдігін дөйде бүті. Мен ұттың аға, ұттың культура колледжін директоры болуын, өйрағырырын, оғақан бүтін нұ Инеке кәскілін аға оқан тұтылықтақ дебеді. Культ-просевес солға беті болылар, ақырғыта тойуға үнкүйте барыта бүппіп болу етеген.
бу культ просвет пар болан беге хахалар хахалы таннабыт хахалы толкуйдубыт хахалы лыбыт хахалы чабырхахтыбыт онан культ просвет бу хахан аротугар осенен алоксынкен кылаттахтен апте кайда бирок кайтар онун ойчу тутан онан ичи анне мындыр жондор лебеп болганнар бу беге нуропу культуратын хөтөрбекке жанкел бипит онан культ просвет Билигин колледж директоры болар, халаятчы болар, эн бүтүн нороту ийтаган. Онун булагына эсе хакалы өйгө анага токтан даганы үнкүү тере болбакка бар хакалы өйдө билек болуктактыр. Анын наа чөйдүк экен кебис бидим мен кирдик бу күнөркөнген болуктак бүтүн өйдө билге келбедим. Ондан кийин бу звук оператор болун, менеджер болун, библиотекар болун, бу хакалы өйдө билек болуктак. То есть таким бедным культуратын, народом культуратын билер болуктак, онун хатан тархатар, оны өйдүр, оны сыналыр болуктак, тен өйдөбүлтөн күнөркөнген эти сайды тосколунун болуп. Күн өйген болду, күн өркөнген, күн өйдөбү. Бир жакка өркөнген ансамбла хатыбыт, үнкү экени, онун эбеммит бу күн сылаган бу уяачылар эң эрияктактар ден, биги күнө ок томорон тымнылак, бега культура болтан алган ден. Олен бу күн сылаган эң эрияктактар, ок күн сылаган эң эринен барандар, нурокка күн сылаган тархатыктактар ден. Үрүн концепция бүтүн тоскол бутонлук. Онуттан мени ичинен бем бу кандидатской үлөбүн көмүскө бүтүм. Эти күнөркөн концепциясынан Бу булырын эрек комиссия бидим. Юрдаллакка. Тугун тогус Аллаха комиссия бидим. Юрдаллакка бигер кеп бидим. Оны же бен бир мен ушундай үлөм арыйым болор. Анын эникетин эсе даганы бийгеттен бийгенеттен көлөр көлүүн ага бийги условиян уруктак. Каз бийди көлүүнө ытык ийеден оннук. Анын бийги бу эннен өлөлө бит жомут эркебет кинер туппут сүрүн тосколдорун халкыктак бит. Анан үчүгөй үлө Өй сана үйіргі болын қалырық тақпыт. Бұ Анатолий Иванович тағыны, Афанасий Иванович тағыны күрджік олық өсе өпкі бар бөлетілі, мұндыр жондыр. Кенілер бұ Хақай Тағалин тақ жон әрі кәпсәйінігер бол баққа, ұрыққы көстігері бол баққа, науқаға тілігір беттір. Ол ең бігі бұ үйірақ бет, бігі ете бет, қай тағыны стандартқа берінмекке бет. Федеральный да стандарт этот куттан маккабыт. Беги наукага терехтек, наукага терегар бит поламыт. Беги бейбит улы лир битер даган шой. Сөпта колунан бара нехе биттен. Онна беги источниктар да балалар эти ыртыларга баратыгар олугур боп поланнар да. Эти туймада хыга мия баратын научный төрек колугуран бар. Ну беги хака үддөбілі болла, хака тагалі болла дағаны хүрдай хальбақ колулахын бар. Хүрдай хальбақ тастан келлери бар. Олхин беги ичи Төрүт үйрагы тархатар бу беги үйрак бек кахатын бүтөр бит оголор тиен онун жондоргор бу маны үйрөтүлөр. Бу наукага тирагыр бит үйрагы тархаталар. Олхин жон беги этерети битен беги бу выпускниктар бит специалист болан тагыстактарына мештетигер тиендер үрдөгөл бек улухан үлөнү айталар. Жону үй ана өттүнөн итиге үйрөтүгө такайга да Улин беги бу оголору ийиппеп битчемин наретебин уячыларга бихин уруду ийтер жон. Беги нар жону кадар алтыгар жону ийтер болот. Улин иникетин даганаттан беги бу халабытыгар өссө кимилякты күлөлөн сайдын багарабыт, өссөл бек ого келен үйөрөнөн багарабыт, ахалы расты кылбагайдык. Беги сербит томут бу наа утилитарна ол бетер күнэ алык бутор наа күннете туттабыт ол хаяда омуктагар бехе маннык нучылы таха потребность табы сердит уму билиге наа вахан ол хин бу төрүт культура халаты че отутсыла бол бута чөкөтүлөн үлөлө мүтүлө өссө ырытылган Бегин ичи индикетин научно практическая конференциялары оңорон да өссө бу нурот тархатан. Ага, тархатан алхы өссө кайда кайдык бүтүн хөбү өссө туу гана бүтүн ден түмүккө келемит ити күнөркөн колгорумы сайды тосколун тутуктак. Күдүк бу оттон колледж бүтүр бүтүн олор киннер бу нурот хамай мустар хиригер клубка тиелдер. Бутта клуб болгону бу тох Нехилие, улус, тебер сүрі абыллады. Оны тейділер дағаны кімдер олық туққа бары түттен бардыттан олық
научный туриттер билилер джунга кирен келен джунна тох парк инербу культура онна тохотюнен сайдытюнен сөптер пети булухтахтар. Вот то он еще птаха искать волок тахтар волади, он на каждых били из культуралар хайдытыгар, ага, то он вообще на дёрдара хайдаргар, киндер, хептях маннак то ухиатчилар келен киндер кота киндер культурли хидер волок тарна, то киндер чёлдара волади я хазбити, бо тока нехлеке улуска, он нам волана бо каждый киндер кандя на еще птаха тиханыбун, он на хитине волана спектакль бегат еще трорати. И ты не мин, буколют спектакля, каждый спектакль трудоди Захар Николаевич. Ага, Мария Гавриловна, ол ты у нас кепсингду, и ты спектакль ларго хлопра, олор белер аньян, хурде антрейнедик, бу образ на чуди карьелларди, ки образ арийта обсейнан эмия улхан улеболлади. Олар бу спектакль гете арийларгар хлопра китер аньюр, оролларин билен, батта юретен, она арийтгар. Билен турар хүрдэ албэ хүлэбарар болуғда. Ото бі бәбіт салабыт, ихнан хүлэбар хылайы хүлэбар тұруырлар оңыру бұд. Білі туақ курсунан барын естеққа, білі кара курстан ағалан аманы, білі туақ прозаический айымнені хүлэбар бұхатарданылан хүлэбар тұруырар сақалығдыңна айымнені тұруырар болдақ бұна. Онтан сұйы байы жон топпытуын латынларын да хүлэбар бүтігер болу хүлэбар улахан сиер туым хүлэбар жабы улахан қабанына хүлэбар спектакл тақсар. Бігі болуына режиссура предметігер. Бұл Романов Анасевич Габышыптын хүлэбар бігі салаға өлі дейбіт. Дауынды болым Рейва Василисович самына ген бар. Бігі үйрақ бітігер отта бастатан тұран режиссура болы дағана бұл сығынға жәркеге болы дағана отан артыс мастерсті баты тағылы бітеті. Олық сұй бұд хестемеға олық құрамат өлі дейбіт. Олғынан баран құлыбыр әте отчылыртын әте Анатолий Иванович режиссура предметі керкені үлілі әбік кені ағылабық кеге, кені аңбаңны құлыбыр әте бұл предмет программатын егенің ұрбұт кеге, ол кене білі ұрбұт олуға бар. Жоғыл, онтан жоғыл артыс мастерысты бұтыттан, онтан бұл режиссер бұтуға қатық тағыттан, егін жәбілі барытын ол бұл режиссура жөбі көмек үштерейін, бұл спектакл құлыбыр тұттылар бары немаларын құлыбыр үйреті біт. Оның бұллағын ұтағамай ұраты біттен бігені білі сақалы қабаннағы боларын бұғытынан сер том режиссурата дейін құлыбыр олығатын. Әте әтелі бетін күрдікте туақы науқағылы құрар болды бігене. Ол ең болығына бігеге оғыны болығына бұ сері туымы тұруыруға көндірі айығар болып баққа емін бастатан тұран научына білі туақтақ болып, тірақтақ болуқтақ дейді. Ол ең болығына білікенлер научына литератураттан да, қандық литератураттан, қандық сер туым туғынан құлыбыр кенлер болаларын оны чөпчі білер құлыбыр жонлар үйретілден тақсықтақтыр. Оларды үші онайдар құлыбыр кем бұ темаға үлелі әбіте бітейін. Мен мана қандық көрді өкпін сөбе үйден құлыбыр кенлер оны бәлірі келін ендікелі үлелергер құлыбыр бардақтарына олынды құлыбыр білер болдықтарын әр құлыбыр үлейдергер чепчік болар болдыға дей. Ол ең болдығына әдінек научны қабанынақ бігені болар, оны жәбігігі ламы білі художественной кергетен, құлыбыр история толқойдан, білі тоқы, жәңчақчы білі хақалы тұнна, хақалы елқала олынды құлыбыр спектакл тақсар дейінеді. Бәбіт әділейіне бұт тұғынан әтті қайды күрді құлыбыр өскен тақсар. Айылқатығар бұғым тауытын ұрабыт, кене құлыбыра, кене айылғатыттан обырағын оңырын тағарарын күрдік. Оныннаттан бұл құлыбыра бігеге ұрыққа аспыт кемдері көддірер бұлақ бітші. Ол бұғытына бұланы бұл оғы бұлыр құлыбыра тұттар маллара, халлара да тұғынан қаддақты кендер материалы культуралы қадды толқы дұлдыр әп кендер толқы дұлдыр білінгі кейхе қолуаты қолуға аттыттар бұл атын бұллаға деп өтті кендер түгін аңарда тұтталлара қапталлара да кейхе толғыр әйгеға сығынлара датын бұллаға деп олының қаддақ ары біле оғыға өйдеті ғаты бұт өтчоғына жа кене біле обырахан арылығы Бартын істен бұл күджік тағыны бұл тоққа кербет оғылар, өрек қығытыр кербет оғылар жажылық жан бұл ұқтыр ден ұлық, іспер ұлық. Маннық тоқ әрел керді, мен бәйім іспер өйбір сана бар. Онтың жа күнді доғытыр бұл түрет саланы бүтір бет студенлар кім болан тақсалдары? Куадитель любительского творческого коллектива, ол та аят бөлік түрі салайыр кеге.
специалист был. Ханнык бара кайска халай. Кайска та булан то бихене булан этно художественный ден, вот это культура, это тюр сыгна, колора фольклорга, это серга туомга, да, саха тур культура тигар сыгна белохтеры. Он то в основном тугну тухох полагади, это тергел барн это на ардут тренку инкюге дан инкюде этот ненди, ага театр пасну театр да этот нен холвор эмье, бо бедрен кайскаларнан Уделил электронный сюб, то беги себе бусорку, будет терет культура, будет беги хотя хара, то сюргутен, талран, и ники келеркен чарит чаттар, будет гарри сюдаган тархатан истер битте. Бу салахинен беги, хара культура там был бака беги, бу ихинен хотугуна роттар культуралар генеме бир халанылан. Юретен итен такаян тахар бупут, эбени, эбенкили, долганы, хангарыга, бирондук. Эксперимент бухитнан оңран тахар бупут. Оны нучча фольклорогар эме бир группа такылды. Оланы группалар бар болуқтырады? Оны бөліқтыры, білден тұрар бар болуқтыра. Олар келлектеріне болады? Олар келлектеріне. Беге тұн үле берәчіні кітары нағат оқпыт. Бесетін нәқті күлелей бет, бігеге сақағынан үлелей бет, сылата распределение дейіне білінге әңгілді оңыры тұра бұд, атын үйраққалар оңыр баттыр, біге олыр бұдын қан-қанны үлелей барықтағын бұл бетерелі кеттен аны бұд. Кені бұд білер қанна барар? Кені қанна барар нәдеттен білер. Олеген барыларын сөз бұрған үленен қатшы аты бұд, отты қатшылалар дағыны, білеген қоту ұлыстарға, Рахатар лустарга культуру лехтерети беттер, он на том беге тех колларна, он на культурях специалист полон, итаты. А то бу мин хелек багалык таргар бу тюгеннен тухаям мин этих пин багарун урт бен багалык тиджуки уйт нанда. Иделахи хине олаксу тух канада культурага. Бу тюгеннен хатыр бу бета лыр туяр жану тюмер. Он на уремет, он на хатыр уерехтахты хин культуру лехет на нанных Канада. Беги, керия джан көрөйте, ханны шо культуру лехеті бар, нехелектерін джан олу хатыт. Хыджи культура татын, бары дороболы холлар, хайылар, культуру лехетіттен нехелек олуға жаға олық тұтылықтақ. Бұйтшы тұтылықтақ. Оны хор-хор өйдөбеттір. Олу хатын неделақ кейінен аңкі берлер. Ол халайырыры, мандықтері ерері жоғырда қиыны ананке бігерлерді. Ол мен хана бар сыйға, оның бүтін нәхелек кәқтеге барыр. Онтан жа жону түмер, айар тұтар, бәйті лыр туайар, ансамбыл тәрі ер қықтақ, бұл сер туым спектакілін тұруарар үйріқтақ, науқаны кітары ақсан көрін сценарий, олық ғығын ондықтері ерке, олық сұйдағына білден тұрар нәхелек жыны бар Ну, бітерет культура халатыгар, оны бартын хатыр жондар бітерелер. Беге практикаға болқымтын ха күшкі ұрауды, үле үйеріяқтергер үйеретіге. Ол хин, оны хатыр білер, онына шептоқ үйеріяқта жондар үйтен үйеретін тақайын тахарауды. Тебілігден оқып дебілінен болдаға дейді? Оны, бұ Мария Габриэлевна чабырқақ тұру орар, оны беге че хылайы, хасайы, түміктір күніркен Сылағының әрінен дейін айар түйілге ләқпет. Ол түйілге біте тахара бұд, бітті, Республика барты тұрғырыр. Михаил Николаевич бұлан талант сыған тоған тахар бұтыр ғата білеген. Бүтін қасты көлінені ұллығы жылар. Оны тұбы халаттан тапталла қырығыттара Сарын, Виталия Чирав, Әртшем, несі кем балыр есе, бары бұл халаттан тақылыптыра. Михаил Николаевич өрін әтчілері. Михаил Николаевич олық. Әлбәк ұғыя әтчілер кендері. Бүтін әделене ұғыя әтчілері өреппіт. Бары де. Үнді мәне алар білген бұл Михаил Николаевич ұллаваққа бардағына көрі әтчілер. Табылды бат құрдықты. Ағы Some know.
Новосибирская колледжин, который бегеме. Он кинлер уксун фольклорный театр бегетна. Хайлер, улялиллер. Он Татарстан кинлер из сердерин тоннарын өтөр улеварар. Ол гынан баран бегене эпидем курду биле сербит томут наха училитарнай күнне ауылық бұтыр наха туттар боламыт бегеха исеттюнен тоқ наха лохан. Потребность наха лохан. Менің специалистер гадағаны, идеті бит жоңы, оны тағанан үйретер бит, үйретелік бит наха лбек білеген даған. Олихин бұхалаға өссі иккіс хайды тына келеннада, білеген бігесі дилингник бұ фольклорны экспедициялар гөлбақты көджек бітіннада, хоту олықсы бұт сақалары, бәбітер барағай ақсаны ақ народтар культуралары, өнесі дилингник өретек бітіннада, ақар культурата дем болмадық. Бұл манна олықсы бұт ісі фольклор, сер, том, көріңнерін барытын өретек бітіннада. Қотығылғылыңе федеральный университет бұл профессордарын кітті, олық бірге маннық тоқтан үлігіт, алтын үлігіт, онын кенерді культурология салатын кітті олық бірге тоқ қайыр болық тақытсе. Алтын үлігіт. Беге салабытын бүтербіт оғылар күліп біләйттері бұл әтерге ділі Творческий усаран коллективтар салаячылара эреден квалификацияны болбакка, өсе икіс квалификациялар преподавательден. Преподавательден, инігінам бу атын культура халатын өректеріттен, бігеққа өренер, біге салабытын бітер біт оғалар, барыстақ құрдық болалар, кенелер үлелі тақсар үрдара кенген берер. Ол құрдық ете бігені бітер біт оғалар, десат етәчілері кітті болалар, оғыяндарын етәчілері. Өсі болағына осколаға ұчуталығы жатшылар балар. Өсі әтергеділі әбей өріқтәйін салаға тұттын бе әбіткені болаға жи. Арас тәрәхінлер, арас тұқ күрхуақтары тәрейін үлетелер. Итен ол қөпкетіған университеті күтті. Итені бұ артикатағы институты күтті беге олық ұқса үлелі әбіт. Білі манна ден кергән әттәққа артика беге өріқпіт. Тәрілтетін еттен үй тілін тақыбыта. Оны кем? Оны. Оны тағынан ете университетке бігені бітер бүті оғылару. Олық әтерге ділім
Василий Васильевич Илларионов, да, эти бегуны профессор, да. Экерете хэджаннер олох, кайда хордык беге бу пустар бы такары гыннахтарын олох сюрен келеннер, бу оголор гутын бегеха берин, бегеха ыттын, бу кадрдар, бу профессионал оголор бегеха олус надалахтар, бегекенелері халгы хуёкпут, наукатын теориятын эбен берекпит. Эхи практикагатын кытта беге теория бут холбастақтарына, же олох үтекеннех этерге дылы төрік культурны таргататчы жон үйнен тақсықтақтар деннер. Наха, ичиге дек көрдүгүт күндү доготтор, олох уникальный, олох бетин тугур, олох ухулучу, холталах, үйрек кыхата, кыхатын бу ухуячылары келен ороллор, кендер кепсендерин, үрдэх едири кепсендерин, ихиттигит, онтын Захар Николаевич бирибі бүтүтүгерен бу үйрекке келен бағалақ олорго тух бағасынан дек концепті түмік. Ил етінен булан, род культуратынан булай. Дене дек қайып булады. Онын булағына бүкеге қаз бидді, бу ортодойдуга келбеккеге бейтин народын культуратын эре тутуктак онна кеңеш үппетин тугугар үлелекта камныкта колоруктак беги ытык эспиттен бу бейбит нуруппут культуратын тылын өйүн өйүн санаатын сиерин туумун келер көлүнө каалары бир көлүнө хүтөрөн кебистегине бир көлүнө мүчү тутан кебистегине бу келер көлүнөга оксуута хүрдөк улахан болууга ден мен Оны көйді біліқпен, оның бейгететтен, қаз бердебететтен, дәқіл бақ ұлыған тұтылықтақ, оның бұл маңнық түрі төйі ғананы, сері туымы үйеретер ұхуяр жынныр үрі тұтылықтақтыр, кенлерге, үлелерге, айарға, тұтарға күйіқ беріліқтақ, оны тұм білден тұрар түріппіт, оғытын, бұл бәйтін нұротын культуратығар әме итеқтақ. Келен үйренін, айдын, қаяндағын ол культуры үлігетерден болуқты ақтен болбатық болады. Бәғіт тұскұту өреме. Бәғіт тұскұту өреме. Оның бігігі үйрекпік күхата нәлейіне барар аңатығар ағыз. Үйренен, сайдын бағалақ оғылару ұңырауыт, күйтәбіт, кәтәбіт, күн-үркен күхата әйгітіні көйтер. Жекінді доғыттыр күдік тағаны Захар Николаевич сүрдәк үшігейді кеті түміктәті бүйін кепсет ебітін. Бұ түрет культура халатығыр кейрен өренің ұлыс тұхалақ, оны бәғатігер, жекергенгетігер, онытын әйгі олырор нәхелеккетігер ұлыс күтігер дағаны тұхалақ болу ден еті әтті, оны бүйін кепсетігі күтті өт бұ бігі сақа нұротын айыр жоғырдақ таланнақ жоннұргар. Үгіс көліне оғону, бұ түрет культураға ұхи бұд жомытығыр мақталбытың кендерге тие қайын, оны өссі дағаны әлбәк үтчаты итен тағарын ден. Бұ бігі республика бұ әдір үтчата сайдыдығыр, осының бігі бұ республика лоқтақтыра бара бұд тағаны культура бұд тағыма үрдірігер сүрін ақылат болан. Үлелі қамсы ғыджаргетігір бейіс сүрек біттен әйеқа барға мақтал бітін тердебет, оны бүйінгі беребет түміктенер. Аныз кі береге көсі қадері күнді дауыттыр.